Swyddfa fi. Dwi'n gweithio yn y swyddfa, yn siop priodas. Ww, posh. So job fi, rheolwr y swyddfa, self-appointed. Pobl fel ti ddim yn cael swydd. Careers advisor wedi dweud hynna. Rydw i'n siarad ar y ffon, siarad i cwsmeriad, bwcio appointments. Good morning. Helo, shwmae? Shwmae? Dwi'n dwlu ar cael swydd, achos pan dwi'n ifanc, dwi ddim yn credu, rydw i'n gallu gweithio. But yeah, doing it! Dwi'n teimlo'n able, a yeah, dwi'n teimlo'n dda achos dwi'n gallu wneud llawer. Fabulous, okay, welais ti soon. Diolch yn fawr. Diolch, hwyl! Hwyl, tara. All in a day's work.